Un glorioso mainta pa bo. Riba es mainta aki, Señor lo cubri bo, bo hogar, bo famia completo y tur bo amistad, contacto y oponentenan den gran forma pa cu e dianan nos dilanti aki. Nos forsa ta título di e devocional aki. Y Señor su Palabra ta bisa nos lo siguiente awe, Feliz esnan cu den bo ta haña forsa, cu tin gana di cana bai bo tempel. Salmo 84 versiculo 5. E ekspreshon ta real pa esnan ku haña Señor, pasobra nan lo enfrentá kualkier situashon ku konfiansa i nan viktoria ta sigur. Señor ta bisa nos klaramente asina ki awe, Ta mi so konosé e plannan ku mi tin pa boso. Mi ta sigurá boso ku mi ke boso felisidat, no boso desgrasia. Mi ta primintí boso un futuro yen di speransa. Kada be ku boso invoká mi i bini serka mi den orashon, Mi ta skucha boso. Si boso buska mi di henter boso kurason, boso ta haña mi tambe. Jeremias 29, versíkulonan 11 te ku 13. Mi ruman, aserká Señor den orashon, pasobra ta esei ta e forma kon nos por bai serka dje i ta nos mes ta determiná kuantu ratu, kuantu tempu nos ta keda den su presensia. E parti mas fasinante di esaki ta ku Señor tin, manera nan ta bisa, tur tempu di mundu pa skucha, analisá i konsultá ku nos riba nos problema, nos situashon i konhuntamente Nos lo yega na un solushon. Ku otro palabra, ban tuma tempu drenta den su presensia. Ban tuma tempu pa habri nos kurasonnan kuné, saka tur nos frustrashonnan, nos amarguranan, desepshonnan i òf opreshonnan, i tuma tempu pa para ketu un ratu i permití Señor papia ku nos den nos mente atraves di e Palabra ku e lo manda pa nos riba e dia aki. Tuma tempu habri su Palabra pa e por kontestá nos atraves di dje. Un di e fayonan ku nos ta kometé ta ku nos sa di depositá nos karganan, preokupashonnan i petishonnan serka Señor, pero nos no ta tuma tempu pa skucha kiko e kier bisa nos. Ku otro palabra, nos ta hinka rudia hasi orashon i buta nos petishonnan serka Señor i lanta mesora sali na kareda sin dun'é espasio pa kontestá, instruí òf ni sikiera hasi nos un pregunta reflektivo. Awe, Señor kier duna nos forsa pa enfrentá kualkier situashon i E ta instruí nos pa bin den Su presensia, no pa trese nos petishonnan serka dje, pasobra E konosé nan kaba, pero pa tuma un espasio di tempu i keda ketu ketu i laga E papia ku nos. Na momento ku nos hasi esaki, nos ta train nos mentenan pa risibí Señor su instrukshon i opshon i nos ta disipliná nos mente di e forma ei pa e por komuniká ku nos. Pasobra, ta nos mente ta e sentro di komunikashon ku nos Eterno Señor. Sa mi ruman. di sigui e instrukshonnan di nos Maestro di orashon, kende ta Kristu Hesus, ku ta bisa nos asin'aki awe, Anto ora boso ta resa, no resa ku un lawina di palabra manera paganonan. Nan ta kere ku Dios ta skucha nan pasobra nan ta resa ku hopi palabra. No hasi anto manera nan, pasobra boso Tata sa loke boso mester promé ku nos pidié. Mateo seis, versíkulonan shete te ku ocho. Wèl, si nos Tata sa kaba kiko nos ta bai present'é, ban kambia nos manera di interaktuá. Esta, ban tuma tempu skucha kiko e ta bai kontestá òf ki opshon e tin pa nos solushon. Nos orashon awe mainta ta, Señor, awe nos ta bin den Bo presensia pa gradisí Bo pa e kontesta òf opshon ku ya Bo tin pa nos situashon. Danki pa Kristu Hesus ku ta nos úniko opshon slash solushon pa kualkier situashon. Danki tambe pa Spiritu Santu ku ta nos tutor den kualkier dolor. Amen i amen. Señor en todo kaso ta duna nos forsa di e forma aki. Tres biaha mi a resa pidi Señor pa e sumpiña aki kita for di mi. Pero, Señor a bisa mi, E gracia cu mi ta duna bo ta suficiente, pasobra den bo debilidad mi poder ta sali mas na cla. P'esey anto mi ta broma mas ainda cu mi debilidad, pasobra asina Cristo su forsa ta manifesta den mi. Dos Korintionan 12, versíkulonan ocho i nuebe. Palabra no mester ta hopi. Kòrda mi ruman, kompartí, komentá, like i supskribí. Bendishon! E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.